Siyakudumisa Thixo. Siyakuvuma ukuba nguYehova, umhlaba wonke ubhedesha wena uyise ngokunaphakade. Zonke iingelosi zimemeza kuwe, kwanezulu nawo wonke amajabulo, ikerubim neserafimi zimana zimemeza kuwe. Uyingcwele, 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 Yehova Thixo wemikhosi, izulu lizele kwanomhlaba ubukhulu bobungcwalisa bakho. Umhlaba ungcwalisa wabapostile, uyakudumisa amakholwa namahle abaprofeti bayakudumisa, umkhosi odumileyo wabafele wena uyakudumisa, irhamente engcwele kulo lonke ilizwe iyakuvuma, uyise wobukhulu bungenabaliso, unyana wakho emnye odumileyo oyinene, kwanomoya oyingcwele omonwabisi, wena wobungcwalisa, wena Kristu, wena unyana ongunaphakade woyihlo, wokusindisa abantu abasithela isizalo sentombi, ukhali bokufa, wavela kwayo ubukumkani bezulu, wena uhleli ngasekunene kuThixo ebungcwaliseni boyihlo. Siyakholwa ubawoza ubengumgwebi wethu, siyacaka zakho ozithekazi lakho elinqabileyo, zenzo bangcwele bakho ekungcwaliseni okungunaphakade. Nkosi, sindisa. Abo mzali. Nkosi Yesu, wena izinto zonke. Nkosi Yesu, wena izinto zonke. Nkosi ndoqhayisa nawe, ndikuncame andinanto, andinanto, ndingenawe, wena izinto zonke. Nkosi Yesu, Thumela uncedo. Izinto zonke. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, wena izinto zonke. Mama. Uthando lakho Thixo elugazi Nkosi izimele izimele zakho zonke mazihlale apha kume apha kume apha kume mazihlale apha kume apha kume apha kume mazihlale apha uluthando uluthando lakho Thixo elugazi Nkosi izibele izibele zakho zonke mazihlale apha kume apha kume apha kume mazihlale apha kume apha kume apha kume mazihlale apha uluthando uluthando lakho Thixo elugazi Nkosi izibele izibele zakho zonke mazihlale ngelo xa lokushika ngabosi bathanayo usukala kube Nkosi Thixo Thixo sifa kuchithe nezihlobo usukala kuwe Nkosi Thixo Thixo sifa sakuthoba intloko lusisi neosisi sukala kuwe Nkosi Thixo sifa Thixo sifa. Ifesa na isika Sokala kuwe Nkosi Nyanaka Thixo sife Nyanaka Thixo sife Sakuvuka sazela Ngokuba sikonile Sokala kuwe Nkosi Nyanaka Thixo sife Nyanaka Thixo sife Uluve usizi Walila inyembezi Sothemba wena Nkosi Nyanaka Thixo sife Nyanaka Thixo sife Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Imiphefumulo yethu iyalibonga igama lenkosi elingcwele. Richard mfoka Makamana, William mfoka Maseko, Welile mfoka Shenxane. Umzamo omhleni uzamile, ugqatso nilufezile. Imiphefumulo yenu siyinikela ezandleni zenkosi. Izani sibuyele kuYehova, nina madodana asewisile asindileyo ekreleni lokufa. Hambani ningemi, masisukele ukumazi uYehova, wosidlisa ubomi, wosiphakamisa. Bambana Yehova nababambana nathi, yilwa nabalwa nathi. Yima ezindleleni zentshaba, uzitshabalalise ngelizwi lakho elinamandla elivaba umnyama bubaleke. Yithi kwimiphefumulo yethu, wena ulusindiso lethu ngoKristu inkosi. Amen. Sothemba wena Nkosi Nyanaka Thixo sife Nyanaka Thixo sife. Kodla ubomi nosukuba isidla ubomi ekhona kum akasayibuza afe. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Nomthunzi ufikile ke ngoku emzini wakho. Sivela kuthatha wawubheke ekliniki, wesuka ke kwamawele, wawela ke endleleni, nalapho ke siyile sakulanda. Ngosilapha ekhaya mfazi, silapha ekhaya, zuhlale ke uphumle, sizawukuthatha ngexesha elithile ke sikubeke enkundleni yamayirha. Xa uzawuhamba kusiya emzini wakho, sithi ke zulale kakuhle inqabasha. Noba ke kukho into oyikrokrelayo, zubuye uzapha ekhaya, sizokulungisa ezo zinto. Ulale kakuhle, zusikhangele mfazi, uwujikeleze lo mzi, ujonge izinto ezingalunganga. Lala ngoxolo ke mfazi. Enkosi. Enkosi. Enkosi ke. Ncwadi ubulele beyiphi ndingavala. Ya, ungavala. Ngoku ke okay. Sizakumamkela ke ngoku mthandazo. Umama ebekhona nenqumba futhi ekhaya xa ezakwamkela umntwana. Unayo ingoma yakhe ethanda endifundela ndihamba ndiqiniseke uba iyaziwa apha ekhaya. Funa ke ze ndihlabele loo ngoma ke. Ngaba lesi sicelo simamkele sonke bethu ngomthandazo, andizuthi awuthandaze wakhe. Xa siye emadolweni sithandaze sonke simamkele. Enkosi. Iyakhala kuwe Nkosi Bawo ingcwele Siyaleza kuwe Thixo. Siyabonga ukuba noThixo Siyabulela. Ungekho wena kwesi sibandla, kwaba bantwana egameni lenkosi. Bawo wethu osezulwini, aliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba sixolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekuhendweni, sisindise enkohlakalweni, ngokuba ubukumkani bungobakho, namandla engawakho, nobungcwalisa bungobakho, kude kube ngunaphakade. Amen. Dumisani uYehova, igama likaYehova malidunyiswe, udunyiswe Uyise nakuye uNyana nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo nokunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube ngunaphakade. Amen. Nkosi ke ehlale sijonge nje ilizwi sizawuthi simamkele ngalo umama xa engena apha ekhayeni. Masikhangele ilizwi amazwana nje kulaa ncwadi kaJohane, isahluko ke 16. Sizawuthanda nje ivesi ibenye, ungachoba njalo, sizawuthanda nje ivesi ibenye. Kukho laa vesi ya-33, 33, Johane 16 verse 33. Ithi laa vesi yodwa, ndingamoshanga xesha: "Ezi zinto ndizithethile kuni ukuze nibe noxolo kum, ngokuba ehlabathini niyakuba nembandezelo. Yomelelani, mna ndoyisile ihlabathi." Nako nje ke amazwi ubaba esimamkela ngayo. Okokuqala masibulise bethu kwezifemeli, amayirha namantoni tata, namanqabashi. Amanqabashi ngamaMpondomise mos, nam ke ndiliMpondomise ngokwam. Ndiyanibulisa ngegama ke leNkosi Yesu Kristu, amen. Ijola ke ili elakwaMpapa lilapha emhlanga kwibelasekhaya. Ezi zinto ndithethile kuyo ndibe noxolo, ndibe noxolo, ngokuba. Apha ehlabathini ndizawuba nembandezelo, kodwa nina femeli lasekhaya, yomelelani, yomelelani. Lapho nje amazwi namhlanje endiyibopha ngawo, femeli lasekhaya, yomelelani, yomelelani. Utsho uYesu ethetha ngabafundi bakhe, ebomeleza phambi lasekhaya, uthi apha ehlabathini niza kuba nembandezelo, kodwa ke nina yomelelani, ngoba mna ndoyisile ihlabathi. Phambi lasekhaya, nango nje amazwi endomeleza ngawo. Ithi incwadi, ngenye imini bagcina nani manqabashi, yakufika imihla enje ngale kuDavethi xabenesekhaya. Ithi incwadi, wambiza nakuloo mini unyana wakhe uSolomoni. Yomelelani, yomelelani, xabenesekhaya. Wathi, "Solomoni nyana wam, lifikile ixesha, lifikile ixesha lokuba ndigoduke, ngoba kaloku silundwendwe emhlabeni, singabaphambukeli kweli lizwe." Uthi lifikile ixesha lokokuba ndigoduke. Xabenesekhaya, uthelela amazwi, uthi, "Solomoni nyana wam, namhlanje ndihamba indlela yehlabathi lonke. Ke nina magcina, yomelelani, nikhaliphe mayirha, bantwana bakaThixo, nani manqamashe, nikhaliphe kuphela nje, nigcine isigcina kaYehova uThixo, nihambe ngemithetho yakhe nemiyalelo yakhe." NgoYesu kuthetha inkosi yethu, amen. Ndawuphulela kwifemeli okanye izawuba nomnqweno okwakanye imbone xa umama engena ekhaya, xa zawuvuma ingoma ke ngoku. Singavumanga nengoma ngenxa yexesha. Usisi uzawubona. Bantwana bam, ningaxhali, mhle, uzithulele nje. Biza unomoshwa lapho phandle ententeni. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen. Amen. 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 Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen. Amen. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Waphinda washeka uSinomsunu, washeka ejingiza. Kule ndlu yala mayirha zange wamuka uSinomduzo, wahlala nabantwana bakhe, wabakhulisa, waphuma wobaphangelela, wabafundisa uSisinomthunzi. Ndimfanisa nalo molokazana unguRute. Itsho indawo ithi, ewe, ndinguye umkhululu. Xa senjenje silapha sizile kuSinomthunzi sizokuthuthuzela abantwana bakhe, singabakhululi xa sizicingela singaba, kodwa ukhona osondeleleneyo, lo unguYesu Kristu. Ndicela amayirha ajonge kuYesu Kristu, nabantwana bakaSinomthunzi bajonge kuYesu Kristu osondeleyo kubo, ongaphezu kwam. Ndingulo Nkosi yethu, ndinguye, ngoba nam ndizawuvela ndizixelele ukuba ndizabanceda abantwana bakaSinomthunzi, kodwa ukhona lo unguYesu Kristu onamandla agqitha la wam kolo ncedo lizawulenza. Sizawucela uyishiya indawo ngenxa yexesha, boomama bam. Ndicele oomama nabo bandixhase, bandiqinele kule nto ndithetha. Ukhona ungumkhululi osondeleyo. Ndiyacela boomama bam bandixhase, mama, ngenxa yexesha. Nkosi yam, ilizwi lona bendingathetha ngalo. Dinganam dingemana abo bantu Akho lula ngoku, funeka uthi noba uyarhala uqonda uba yeyi, ngenxa yexesha mandibulise bethuna, ndibulise bonke oomama bomqokozo noomama bonke bezinye izibaba ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu. Ndibulise wonke umntu kule ndlu, ndiyibulise ifemeli nezalamane, ingakumbi ifemeli yamayirha neyefemeli yamajola ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu, amen. Wo, sibetha siqabeli, sikhawulezisile, sihamba phantsi kwelizwi lomkhululi. Ndifuna nje ukuthi rham, ngoba sekutshiwo kwathi umntu makathi rham nje, athi jwi, ngoba kaloku sekulate. Phantsi kwelizwi lokhulula, mayirha, majola, lani ngeli cala lophalo. Uthi izigusha zakhe xa ethe wangena ebuhlanti, ukhetha nayiphi umfuyo ayithathe. Yazini ke loo nto, akukho loo nto yokokuba nawuphi umfuyo uyangena ebuhlanti athathe le kanye. Asizosule silale ngenxeba. Ngumama uNomthunzi lo. Intombazana ibicotha, hamba kancinci intombazana, ibingakwazi ukhwaza njengam, ibithethela phantsi. Hayi mama Phongolo, kumaxa le ndawo yecawa itsho le ntombi seyibuya emazweni, uba kaloku ibisisigulana. Silale khona, sivuke kuthiwa kusasa kekho, thathwe ngemoto ngobusuku, kodwa besinyamezele. Ebengazifihli ke ngexesha lokufika kwakhe, ebeyithanda ifowuni yakhe, andifowunele athi, "Yiza mama, ndikhona, uzondixela ngeemfuno zenkonzo." Ndithi chu, ndize. Xa ndiphinda ndigoduka, ndizinika izinto zoko ebendizifuna, naye bezinqwelela. Ndamxelela, sawuxelelana noomamama ke, sihambeni somkrobela sisomthunzi. Siyeza, siyeva, hayi bo, uphinde wathathwa. Injalo ke impilo kasisinomthunzi. Wowu, sonzakele, sonzakele phantsi kwelizwi lomkhulu. Yabakhulula ke yevuthixo abantu bakhe. Mayirha, ndisenditsho kuni ke ngoku, andisatshona kusisinomthunzi, nani nizakhululwa lakuphuma ilanga kule ngxaki yale ngxokolo nikuyo. Uzawundikhulula uYesu, akabalahla abantu bakhe, uyabakhulula abantu bakhe uYesu. Sebebandezekile emphefumlweni nasemizinjaneni, kuthiwa uguqa ngedolo umcela uYesu abakhulula abantu bakhe. Wabamkhulula amantombazana amabini, uMarta noMariya. Babexakekile, beswelekelwe ngumnakwabo uLazaro, kodwa bathi ngenxa ba uYesu ebengekho, wahlala la mantombazana, wabuye sehambile. Nimazi uba enguloo mntu uYesu hambe ephilisa, kodwa uthe kufa uba kukho into enkentezayo ethi uswelekile uLazaro, waya kumantombazana. Wafika uYesu wabuza, "Ndinenzele ntoni kuba uYesu ebengekho?" Athi amantombazana, "Uswelekile umnakwethu, selentsuku 4 elele kulaa ndawo." Okanye selenuka nokunuka, kodwa kwathi ngenxa yokukholo abantu basemayiseni abasemnqabasheni, ngoba siyayazi uba sithetha nabantu abarayithi abayaziyo ukholo uba yintoni, abakhonzayo. Wafika wathi mkhulele izithandelo, wafika emangcwabeni bamkhulula izithandelo, wavuka uYesu. Nani ke nisezawukhululwa ngamagama amafutshane, andifuni ukwenza kade. Nisezawukhululwa kobo bumnyama, kusezakukhanya ilanga kube mhlophe ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Osiphatha. Bonke bethule kunzima, oomama abakhulu, oomama befundisi, umzi wamayirha namaMpondomise, izihlobo nezalamane, mandibulise kusasa nje ngeYesu Kristu igama. Amen. Phantsi kwelizwi lakho, lizwi lokukhululwa, lizwi ukhulula umntu obophekileyo ke bethuna. Umntu obophekileyo uyakhululwa ngamanye amaxesha. Seva noYesu wathi akuba uLazaro elele, abantu akwabo belila, wathi mkhululeni, mkhululeni izithandelo. Ukhulula umntu obophekileyo. Ndiyamazi umama uNomthunzi, mna ndingummelwane kamama uNomthunzi phesheya. Umama ebethuka, ndiyeza mama elizweni lakho, sizawuthi nje ndifuna uthetha ngobumelwane bukamama uNomthunzi. Umama ebehamba kancinci apha enkonzweni, ehamba kancinci apha ekuhlaleni. Umama ebeyithanda into entle, umama ebecocekile ngaphandle, ecoceke nasentliziyweni. Mama uNomthunzi, umama ebengathi usesikhululweni, kuba kaloku zidlula apha iimoto, zidlula apha iibhasi, zidlula apha iiteksi, badlula apha nabanxaniweyo, basele kwamama uNomthunzi. Bezigciniswa apha iimpahla zabantu bethuni. Thetha ngommelwane wam umama uNomthunzi, umama othetha kancinci, umama ongangxami ukuthetha, ebengafani nam, kodwa ebeyimela inyaniso. Sithetha ngokukhulula ilizwi lakho elikhulu mama, ndiyajoyina kulo, kodwa ndizulenza nto uba zawuthetha ngomama uNomthunzi okhululweyo namhlanje. Sithi ukhululwe kuba usondele kulaa mntu ebesebenzela kuyo, wamkhulula uYesu umama uNomthunzi. Thina sicinga usezawuhlala kweli lizwe limagada ahlabayo. Wahamba emhle, abambonayo bade wayemhle. Wakhwela apha eteksini esiya ekliniki, nasekliniki kuthiwa ufike enguye nje ungumama uNomthunzi. Umama uMawela uyangqina ukuthi sincokole nangaloo cawe, kanti ubambekile, sabe sincokola kanti uzawukhululwa. Akathi mama uMawele, hayi ndingxamile ndifuna ukhululwa. Wathi hayi sisi ungandise esibhedlele, kanti uyaziya uzawukhululwa. Umama uNomthunzi, umama uNomthunzi othuleyo, jolakazi, osazana, oyamkela into ngoku nicimba yenina ayikazuyenza, athi hayi bethu nam ndikhona apha. Sebenze kakhulu apha enkonzweni umama uNomthunzi, unemisebenzi ayishiyileyo nangoku sakumkhumbula phantsi kwelizwi elikhulu lokhulu lomama ndishiye indawo. Oomama abasetafileni, osihlalo nomama osivumela ilizwi, ndiyanibulisa ngelenkosi igama. Amen. Ndinibulisa ndingxamile emaKrestu, ngoba ixesha kuthiwa lifitshane. Kuthiwa kufunwa abantu banezisu ezide kule ndawo. Ukuthula kwenkosi makube nathi. Ndiyanibulisa mayirha, ndiyanibulisa majola, ndibulisa namagcina, umama weli khaya. Umama weli khaya, ukuthula kwenkosi mabe nathi. Kuthiwa ziziduko zithathu, ngoba lo mama uthi uwandele emayirheni ngumgcinakazi, waza kuthatha ke ngoku umolokazana wakho ngumajolakazi ongisize ngaye kule ndawo. Ukuthula kwenkosi mabe nathi. Athi ilizwi lakho mama ndiyaliva, lithetha ngomkhululi. Oh, ndingumkhululi kodwa ukhona ozayo onamandla kuna. Ukuthula kwenkosi mabe nathi. Kuthethwa ngokukhululwa kule ndawo, ndingazukuthatha kakhulu. Umama Nomthunzi ngumthunzi welanga kubantu bonke. Athi ndikhumbula ngenye imini, athi kwakunzima ndilapha, athi ndigula kwamna ndise apha ngasentla, athi kumama mfundisi wam, athi ndathi ndakufika kwathiwa nankwasisa, athi ndarhenqwa sisisu. Uthi lo mthunzi welanga ungunomthunzi, wathi khawuhlale phantsi unyamezele, athi ujonge le mpilo yakho, uzuthe exesheni uhambe, athi ubheke kumamfundisi wakho. Ibingumkhululi umama nomthunzi wabantu bonke, athi angumthunzi welanga, athi wabantu bonke. Ukuthula kwenkosi babe nathi. Xa ndiza kuhlala phantsi, athi ithi indawo, athi zithabeni phantsi kwehlanzi esinamandla sikaThixo, athi nizawukhululwa, athi ngexesha elifanelekileyo. Funeka nilinde nikhululwe, athi ngexesha elifanelekileyo. Uthula kwenkosi malube nathi. Athi anizuzikhulula ngokwenu, athi nizakukhululwa nguYesu unyana kaThixo, ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Mahlanjululwe. Yeyantoni nale mikrozo ikwicala lakho, Yesu? Lithi ilizwi lanamhlanje, ukhona ongumkhululi osondeleyo. Kuthethwa ngomama apha, kuthethwa ngoRute, umolokazana owaba nento ayikhethayo. Wathi uNaomi xa esithi kuye, "Hambani, ngokuba oonyana bam babhubhi, nam andisenawukwazi unizalela ndoda." Wahamba uOfra, wavalelisa, wathi, "Hayi mamazala, masohlukane, into ebesidibene ngayo iphelile." Wathi uRute, wathi uNaomi, "Uhleleleni na wena, Rute?" Wathi uRute, "Hayi mna mama, ukususela namhlanje abantu bakho bazaba ngabantu bam. UThixo wakho, mama uNaomi, mamazala, uzawuba nguThixo wam." Ndihlalelwe yiloo nto xa sithetha ngo sisinomthunzi okanye umama omncinci. Ebengumthunzi, kodwa ube ngumzekelo. Wakhetha, wathi uOfra egoduka ephindela kumayirha kokwabo okanye amanqabasha kokwabo, wathi yena lo, "Abantu bakho, mamazala, bazawuba ngabani, azathi uThixo wakho abe nguThixo wam." Kuthiwe ke singabi zisu zide, kodwa ndifuna ukuthi nje kukho amazwi endithanda ukungqina ngawo, athi, "Ukuba nithe nahlala kum," athi, "amazwi am ahlala kuni, nawucela nantoni na esukuba niyifuna, niyenzele." Sizoyaleza oovovo, oobongani, oobukelwa, ooNosipho nabanye abantwana nabazukulwana kuloo Thixo ungalibali dinga, uThixo nenceba, uThixo odume kakhulu ngokulunga. Kuthiwa ububele bakhe bungunaphakade, iinceba zakhe zihleli kwisizukulwane nesizukulwane sabo bamthembayo. Sizowuthi ke kwabantwana ze babe nendawo yokuhlala, bahlale kuThixo, baze badle basele ilizwi likaThixo ukuze babe nokuthuthuzeleka. Imxinwa indlela yokufelwa ngabazali, ihanjwa ngabambalwa. Kunjalo nje uThixo uyakulungiselela indlela ozayihamba uma ngaphambili. Athi kukunzima, athi umculi, yeyanina le mikrozo? Ubona imikrozo, imikrozo ligazi ngamanzi esezomile, zikwicala likaYesu Kristu. Usemile, usesemnqamlezweni. Sizothi kwabantwana ikhona imikrozo. Lithi ilizwi likaThixo kwincwadi kaJeremiah chapter 6 verse 16, khona imikhondo nizawuthi nihamba ze nime nibuze, ask for the ancient ways, nikhangele imikhondo kaThixo ukuze nifune nibuze indlela eyiyo, nihambe ngayo. Ukuba nithe nahamba ngayo, vovo, niyakufumanela uxolo imiphefumlo yenu. Thixo wakho lanisikele. Bulise oomama basesihlalweni. Umama osivulele ilizwi, ugxa wakhe etafileni. Ndibabulise oomama ngegama elihle likaYesu Kristu inkosi yethu, amen. Ndingawulibalanga bethunana umzi wasemayirheni, umzi ogobe umnqoqo. Ngenxa yokushiywa engumama uNomazwi, usisi Nomthunzi bethuna. Xolweni uba ndithi ngumama Nomazwi emzini wakhe. Bewamamela amazwi kamamazala wakhe. Ebewugoba unqonqo ngexesha elifanelekileyo. Lithi ilizwi lanamhlanje likaRute, uthi ndiyazi ukuba ndingumkhululi wenu. Ndanga ndiyambona umkhululi egcine umama Nomazwi, sisi Nomazwi, ephethuka esiya ngapha nangapha kundodakazi yakhe. Ndambona ngaphesheya kwatata uZuba, wathi ndiphantse ndafa, kodwa ke ndibona uYehova uThixo ndiphakamisile. Kodwa ke xa kunamhlanje ngale ncwadi ityhilweyo namhlanje ithini, ukhona umkhululi wenu. Ndizokuthi bye-bye kulaa ntombazana. Ndiyamazi ukhuliswa yintombi kaSikhondolo. Uphuma emzini oshushu, ayontombi kaSikhondolo. Wayesithi xa ethetha loo mama athi mna ndiyintombi kaSikhondolo. Khulisa usisi Nomazwi lo. Akazange athi akukhule emathangeni kumama uSikhondolo, akethe entliziyweni awuba mdala. Uthe naxa efika kulo mzi wafika wasisibane, wakhanyisa, bakhangela kuye bonke abantu. Ndiyajoyina, ndiyajoyina ngumama othobekileyo, umama onelizwi likaThixo, onobomi ngalo. Kuthiwa ukuba ngaba akuthanga ububone ubukumkani bamazulu, ububonile yena usisi Nomazwi. Siphosile isithixo kuye, siphoswe nguYehova uThixo yakuba yokhiwe indlu yakhe ngasentla. Kwathiwa makanyukele ngasentla kuba yena wokhelwe indlu engakhiwanga ngasandla. Ndiyajoyina bazalwane, ndijoyina, ndiyagodola, kodwa ekugodoleni kwam akutsho uba mandingazuthetha ngosinomazi. Kaloku singabaphambukeli kweli, sikwanjengobawo wethu. Kuthi iyabaleka imihla yethu injengethunzi, kodwa kuthiwa kukho themba lakuhlala. Ndiyajoyina bazali bam, ndijoyinela le ncwadi kasisi Nomazwi, umama ozithobileyo othe nangeli xesha ebemane ephuma ethandaza ethi bawo wethu naba nabantwana bam, kuthiwa washiywa ngumlingane, kodwa akathanga kushiywa ngumlingane, wathi ndinekhaya lam. Kuthiwa bevala icango elingezantsi, athi Yehova uThixo uzuvala elingentla ngokwakho, belingekho elingasentla. Ebetha kuthandaza apha yakhona athi ndivala ngawe baba, elingasentla yoba nguwe naba abantwana bam nakumamazala wam. Ndiyajoyina. Wow, unethamsanqa umama Nomthunzi, unendodakazi eqinileyo, unendodakazi eqinileyo nalapha yakhona. Ngeli xesha uYehova uThixo athe wamkhulula, kuba kaloku bebotshelelwe ziintlungu, uthuma babili kubafundi bakhe, uthi hamba yiya kumzalana othile, uzawufika iesile libotshelelwe apho ukuze ulikhulule. Athi ubani othe wabuza uthi liyafuneka enkosini. Ebesitsha kuNomthunzi ephethwe ziintlungu ngoYesu Kristu umkhulule. Ndiyakhala kuwe, Nkosi. Ndibulise umama osibuleleyo nalo abakhoyo phakathi kwethu, oomama bekomiti beemvaba ngemvaba, ndibulise oomama bonke, ndibulise ikhaya lamayirha, oojola nazo zonke izalamane ezizezinye. Ndiyanibulisa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Mama usihlalo, ndiza ndingxolerha uyandazi. Ndisuke endaweni kangangobrother wam usashiyeke phaya kule ndawo besikuyo. Kodwa ndathi le nzwakazi sithi xa iphuma ndathandazela uba ndikhululeke kule ndawo ke ngoku ndikuyo, ize ithi xa iphuma ndibe ndikhona. Andizuthetha ngaye kakhulu, sekuthethiwe ngaye. Ndandifunda naye, intangam, intangam. The ndafika apha eliphaphasi wathi hayi, sesigqitywe ziswekile. Ndaye ndimbona nam impilo iyamxikika. Andizuthetha nto ngaye. Into nayo ndikhumbula amazwi kweli lizwi libekwe ngumama athi usondele umkhululi, ukhona khululo osondeleyo kunam. Owabonwa kuDavide unyana kaJese, wathi usondele uYehova kwabantliziyo zaphukileyo, abasindise abamoya utyumkileyo. Wake wabonwa ngenye imini nguMosisi kwintaba yeHorebe, wathi khulula iimbathatha zakho ngoba lo mhlaba umi kungcwele. Wathi ndizibonile iintsizi zabantwana bam, kwakundehlile ndizobahlangula. Nakumkhulule ethethwa ngayo kuThixo namandla onke, awathi xa bezawuwela ulwandle olubomvu wathi betha Moses elwandle avuleka amanzi. Kulo mkhululu ngummangaliso, wathi xa imi ngaphesheya uMoses wathi makabethe zawungena iinqwelo zaseYiphutha, amahashe emfazwe, iinqwelo ezilungela imfazwe. Wathi betha zatshabalala iintshaba zamaSirayeli. Thethwa lo mkhululi njalo, nguye nizawusala naye, nizawusala nalo Thixo, nizawusala nalo Thixo. Uthe umamqhewo kathetha wathi ebehamba kancinane, ebehamba kancinane, nani zenihambe kancinane, mayikra zenithi qhu kancinane, abantwana bakhe zenithi qhu kancinane, kodwa nibambele lapha kuThixo ngoba yikho enye into enizawulwa ngayo, yinduku yokulwa ezizweni leyo. Yesu wena Ndibulise bonke oomama basemqubeni ngenkosi igama, ndibulise amanqabashe amayirha ngenkosi igama. Ndingathi nam ndibulele uba ndifumene eli thuba ndizothetha ngomalumekazi. Umalumekazi wam lowa unomthunzi, umthunzi wamayirha, umthunzi wendawo yonke, umthunzi welali. Apho kuthi xa kulilwayo elalini ulapho, athi xa kukuxatyana apho iyathuthuzela. Thetha ngonomthunzi, umalumekazi wam ongumthunzi kwasebantwaneni, ongumthunzi efemelini, umama nomthunzi othi qhu xa hamba athi naxa kungxolisa uyawuthethela phantsi. Oomama basemayirheni ndiyabathanda kuba bayakha, ndinjena njengabo ngaba mama, kuba aba mama banalo ilizwi likaThixo, banobomi ngabo, abakhethi mntu unjani, bathatha wonke umntu bamfake endaweni efanelekileyo. Ndithetha ngomama Nomthunzi, ilizwi likamama elimnandi kangaka athetha ngalo apha namhlanje, elithetha ngokhululo. Ndithi kumamayirheni mama mabamyeke. Amyeke amkhulule, kuba kaloku usebenzile emayirheni, wasebenza ezantsi emhlabeni, wabonakala uThixo ezomkhulula. Myeke namkhululeni. Umama Nomthunzi segqibile usebenza emhlabeni, ubizele ngasentla apho ebesebenzela khona. Niyamazi, ndithetha ngomntu enimaziyo, ebehamba kuthi esenza yonke into efanelekileyo. Mayirha, nizenzile zonke izinto kuNomthunzi, namenzela ibirthday, namvuyisa, namthini, ebesekuhlekile kuni. Hlalani nithi tu, uThixo ukhona, uzanipha nobele kuloo nto. Yikhululeni umalumekazi, usebenzile ezantsi emhlabeni ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Ndicinga ngokuthi Mandibulise oomama abasibeleleyo, ndibulise bonke oomama, ndibulise abaziyo, ndibulise uNqobovume sangena ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Nam ndithi manditshe ndingazuthetha nto, ndithethe, ndizawuthetha njengomama, umama welikhaya, umama uNomthunzi, ijolakazi. Umama endamazi kwiminyaka ephaa ngaphambili, umama uNomthunzi lo sithetha ngaye namhlanje ngumkhozi wam kwelaa cala langapha ngasemfutho. Nam ndambona loo mama lo, ndabona umama othobekileyo, ndabona umama ongumzali, ongumzali phakathi kwelaa khaya lasebukhozini bakhe, umzali owayebonakala okokuba ngumama okwaziyo okokuba akwazi ukuqoqoda abuyise abantwana. Ifemeli yasemayirheni ibisithi.